My people, football. Good evening. My people, football. Kumeneko ndikuyankhula kwa Gangata kubwerezanso zimene adanena m'mbuyomo. Mistake amene adapanga pano akasandutsa kukhala ngati kajoko ndithu. Ayi ndithu munthu amaphunzira chonchi. Uwu ndi mwambo wopanga fundraise kapena kuti wotolera ndalama wa atsikana amene amasewera mpira wa miyendo a dziko lino amene amatchulidwa kuti the Scorchers pamene akupita ku Women African Cup of Nations ku Morocco. Zambiri zili mu video imeneyi ife tingokulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. My people, football. Good evening. Today I've answered with power. I'm happy. The Chief Secretary, to the President and Cabinet, Dr. Justice Saidi, the Secretary for Youth, Sports and Culture, Mr. Jameson Dalama, the Chairman of Malawi National Council of Sports, Mr. Jim Karua, the Director of Sports, Mr. Jasmine Sobera, the Acting CEO, Ms. Ivy Chinangwa, the Farm President, Mr. Hifrid Buhaya, the head coach of the Scorchers, Mr. Lav Mfazi, the Scorchers captain, Tabita Chawinga, senior government officials, members of the press, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. I am greatly honored to be here this evening to present the Malawi national women team, popularly known as the Scorchers. Allow me in the first place to thank you all for coming to support our team as they prepare to participate in the 2026 Women Africa Cup of Nations WAFCON finals. I am aware that we are busy people, and by sparing your time to be with the Scorchers, we really feel privileged and honored. The team has done the Malawi nation proud. It has shown the world that Malawi has talent and that it is possible to succeed with hard work and focus. In its fight for the 2026 WAFCON finals, the team has beaten teams recognized as best ladies football teams. The Scorchers have upset the tables and for the first time qualified for the Women AFCON Africa Cup of the Nations WAFCON finals. We owe this success to His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika for the more financial and material support that His Excellency gives to sports in general and football in particular. The team needs maximum support
to complete the job at WAFCON. This is an excellent opportunity for the corporate world, partners, individuals, and the general public to join history in the making. I therefore request you all to rally behind the team throughout the process that is from preparations up to the time of the competition. Let us give the team all the support. I want to commend the National Bank of Malawi and Nyasa for supporting the scorchers and appeal to other companies and organizations to take a bold step and come forward to support the scorchers. My ministry will continue to provide support to the scorchers so that they will continue doing well at both continental and global level. With these few remarks, I would like to extend my best wishes to the scorchers as they continue with the preparations and participation in the 2026 WAFCON. My people of football, thank you for your attention. Zikomo kwambiri bwana, zikomo koma ndikupempheni bwana musasunthe panopa pali kamwambo kochepa kamene takonzera atsikanawa ndi apempha anyamata angosuntha podium asunthe ndithu pamene akutikonzera kutsogolo kuno ndipemphe team coach Love Mofazili komanso team captain Tabitha Chawinga abwere kuno. Akafika kuno akhala akupatsidwa mbendera imene akuyenera kuti akayiulutse mwamphamvu akapita ku Morocco. Ndipemphe Madam Ive Chinangwa amene ndi acting CEO wa Malawi National Council of Sports to come forward and present the flag to the Honorable Minister. Pa nthawi imeneyi bwana kubwera mbendera imene atakupatsireni, mbendera imene mukuyena kuyipatsira ndithu kwa team coach komanso team captain, chimene chili chizindikiro chowakumbutsa kuti ntchito yonse imene azipanga imene iyilire azikumbukira pa nthawi zonse. Ndipo azikumbukira kuti pambuyo pa iwowo pali anthu opitilira 22 million amene ali pambuyo pawo, kusonyeza kuti flag imeneyi ikuyenera ndithu ikapange ndithu fly high akapita ku mpikisano umene wa WAFCON, chifukwa Malawi maso ali pa timu ya Malawi. Tikudziwa kuti ndikoyamba akupita koyamba amene tikunota anayeserapo kanayi konse koma sizinatheke. Finally in 2025 mwezi wa Oktoba zinachitika ndithu pamene timu ya Malawi inagonjetsa Angola ndi zigoli ziwiri kwa chilowere. Atapita kwa Angola masewero amenewo new kwa new anabwera kuno koma Malawi inachilimika. So mbendera imeneyi ikuyenera ndithu ikapange fly high pamene timu ya Malawi ikhale kupita ku Morocco, mpikisano umene uziyamba in the next 15 days kuti tuone atsikana athu akhale akuchita zotani. Mwaona mmanja mwake tayandikira pafupi, get closer for pictures. Muyandikire ndithu zofunikira kwambiri. Let me call upon Chairperson for Malawi National Council of Sports and the Chief Secretary to the Office of President and Cabinet to come forward and join the group photo, the photo. As well as the Minister of Natural Resources, Honorable Patricia Whiskes, to come forward and join Football Association. Tapempe asunte patsogolo pang'ono. Ya zofunikira kwambiri. My leadership ndikupempheni nonse kuti musunte patsogolo pang'ono. Ndikupempheni mabwana tasuntani patsogolo pang'ono. Suntani patsogolo pang'ono.
Okay. Yeah. Tasundia mpatsoko. Zikomo. Thank you. Thank you very much. Tipempha anduna komanso team captain musachoke koma ena tonse titobwerera mmalo mwathu. Zikomo kwambiri. Ichi ndi chilimbikitso makamaka kwa Scorchers. Ena tonse titobwerera mmalo mwathu. Ndingopempha anduna Tabitha usapite utsalenda anduna ati mujambulitse chithunzi cha anthu awiri. Beautiful, beautiful, beautiful. Awesome. Ata anduna, you are not smiling with power. Anduna kusekerera awa ino. Thank you very much. Memorable moment. Thank you so much. Ulemu wanu. Tabi. Tango bwera there is another surprise. But is it night of surprises? Ma surprise oka. Iya masukani. Dinayowala anandituma board chair sports council kodali kuti asandipula munitse aenda bwanji bwana Jim Kaluwa bwana Jimmy ali kuti bwana Jimmy amene wa tamangani bwana tikufunani kuti Jimmy Kaluwa abanga support timu imeneyi ndi 10 million Malawi kwacha. Oh yes. Komanso the chief secretary sanena kumanawo apangira kumbali nanenso sinditchulanso nenanso mpangiranso kumbali koma ndipanga nzomo kwambiri. Ulemu wanu bwana Lucen, this is good news. Aombereni manja. Thank you very much. Thank you so much. Tenta aombereni manja pamene akubwerera kukakhalanso pansi. What a night, what a beautiful night. I think we are indeed igniting the dream. Moving on, we are here to send off the girls as well as to unveil the jersey for the Scorchers. Kodima Scorchers akachena motani kumwambo umenewu. Tukumbukira myezi ngapo yapitapo bungwe la famu linabweretsa ndithu mpikisano kuti anthu apange design jersey. Anduna kundiyitana mwina tingomva kuti kuli chanu khangati good news pa tebulo ndithu imeneyi ndiyochuluka. Iyayi ndizosangalatsa kwambiri chifukwa usiku wa lero ndi usiku wofunikira kwambiri chifukwa tanena kuti wina aliyense amene ali mu nyumba inoyi kanga chepe ndalama ndi nkhani yofunikira kwambiri makamaka timu imeneyi the Scorchers. Susan dozi swali hapo. Siti kukayikanso ayi kuti wina aliyense amene ali momuno ali ndi mtima wopereka ende ndikudziwa kuti ndizotheka pamene mikoko yogona ikugundana mitu apo pamene papa ndikudziwa kuti iyayi chuma chayambika kutuluka ndithu. And anytime from now, if you're watching us from home, we're coming to you live from BICC in Lilongwe, and this is the fundraising dinner and send-off for the Scorchers. And panopa ndikudziwa kuti nthawi ina iliyonse tikhati kupanga unveil jersey yokongola kwambiri, ende pakatipa panadzachitika mpikisano wopanga design jersey imeneyi
ndiye pali munthu mmodzi amene anawina design and right now anytime from now we'll be unveiling the jersey. Komano nkhani yosangalatsa kwambiri ndiyoti nzanga pamene akukwera pa nsanja pano Luce ndikuziwa kuti you have good news. Sikuvumba chuma pakadali pano bungwe la Malawi Olympic Committee tiyamikire kwambiri amenewa apereka 5 million kwacha. Wow, aombereni manja Malawi Olympic Committee. Tithokoze kwambiri so National Youth Council of Malawi nayonso kudzera mwa Madam Roda Kadama Misomali atipatsanso 5 million kwacha. 5 million kwacha. Ndinakazungulira anduna azachilengedwe Madam Patricia Wiskes nawonso aponya kena kake anena aperekera kumbali chimodzimodzinso olemekezeka Madam Susan Dosi nawonso aponya koma alengezera pambali. Pakadali pano nkhani zabwino ndi zimenezo koma tusutatherapo mpata noti kubwera jeze imene tiyipange auction. Oh yes, tiye nazo ndinalongosola kale kuti mafotokoza ya zokuti kunali mpiki ananena kuti anthu aonetse chidwi kupanga design jeze ya timu ya dziko lino the Scorchers imene atakavale ku WAFCON. Mpikisano umene utachitika anthu ambiri ndithu anatumiza ma entries koma amanena topambana ndi mmodzi. At this moment let me congratulate the winner. Let me not preempt. There is a video that is coming. Let's watch the screens and see who is the winner. So my concept came from it firstly being a Scorchers jersey that they're going to AFCON for the first time. Before I started doing research and seeing how far we've come, seeing the losses we've made, the wins we've had, and seeing how far we've come after a long time of building our team up. Also knowing that it's a fairly new team, so I was also very impressed by how they could achieve something so quickly. So when I started, I thought first of the symbols of feminine women. If you know that symbol of a feminine woman, I tried to put that together in most of the symbols I put in the kit. You'll see it when it's out. There was a lot of stuff to do with the Malawi sun, because you know Malawi motto, we love the sun, it's on our flag. There was a lot of stuff to do with Bila. There's bow imagery, there's fire imagery, and then there's also mockery imagery for the other teams, like action team, which means that we're gonna defeat you, it's not up to you, we're gonna do our thing. So it's really just up in the spirit for Malawian women who are going to this football competition at AFCON to feel that we are proud to wear this thing. It is representing us as women, it's representing the sport, it's representing our people who are supporting us at home and all those things. So that was my concept and that's where I came from. And her name is Tandy Pili. She has designed the Scorchers jersey. Oh, yes. Super. Beautiful. Wow. We need to see it. Hey. We need to see it. Jeze tituluse. Tikuenera osabisa. Simalonda mpaka. Ai. Ioneke jeze. Makala zonse atatu. Chabwino kuti tiyambe ndi jeze ya black. Jeze ya black imene akuvala ndi Rose Alufandika. Rose lowa muno anthu aone jeze imene wavala. Oh yes, Rose. Oh yes. Beautiful jersey. Oh yeah, that's black. That's black? Pangono, Rose, pangono. Anthu akuone. Pangono, Rose. Pangono. Take your time. Take your time. Oh yes. And second is the green jersey, donned by Tuonge Piri. Tuonge in green. This is the home jersey. Away jersey. Yeah, and we are here to see pangono. Take your time. And the home jersey, which is red. This is what? Red. Home. A home jersey now.
Faithy Chizungu is donning the red jersey. Jeze yonyadisa kwambiri. Yokongola kwambiri. Take your time. Take your time. Pangono. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Eh, zaba mwamba. Zaba mwamba zokongola. Ladies and gentlemen, majeze atu ndamene wawa. Very beautiful. Very beautiful. Ntchito zamanja Thandi Phiri amene wapanga design jeze imene mascochers atakavale ku AFCON. Oh yes. Very nice. Very smile girl, smile. You can do better. Ndiye nthawi imeneyi zikuyambika zikatere pakadali pano majezewa ndi amene timu izikavala ndiye we've got limited editions amajeze amene ndipemphe ma model atibweretsere kutsogolo kuno kuti tuone kuti limited edition ikuoneka motani. Can we have the models ready? Are the models ready? Our models? Give me a sign if the models are ready. All right. Okay. Okay, let's proceed. Apa aonetseni bwino aweveni wantu. Turn around 360. 360 bwino. Give us a 360. Muonetse mene muonetsera pachapa. Turn around. Jumine zimakalira jonji. Nonse mucha kutembenuka ndikuyangana for the sake of zithunzi. Zithunzi kuima mene mapangira yanu ija. Oh, beautiful. Muyangana mbali ino inonse this side. Yes, ndikuyangana uku. Beautiful. Muyangana mbali iyo. Okay, turn around, face that side. Oh yes. Pamene tikuonetsa jeze, let me call upon Toko Chimbali, who will take us through the auction, to come forward. Toko, can you come through? Can you come forward? Thank you so much. Ladies, you can leave the stage. Thank you so much. Mucha kutsika enda ni pangono. Take your time, pangono munyadise. Zinthu zizonyadisa tu izi. Yamba ni modzi tuone. Basi mukuyenda pangono. Apo tuli pa red carpet. Red carpet siti tamangai. Timaenda pangono. Take your time. Aombireni manja, ladies and gentlemen. Oh yes. Koma kukabeba. Ndendi kati kukachenedwa. Kukabeba. It's beautiful. Very beautiful. Nice. Black, red, green. Let me call upon the models to come with the limited edition. We'll start with the third kit. One more time. A big one. Mwana wa mama. Iwe umati. Maswera bwanji nonse. Taswera simuyankha mwamphamvu. Maswera bwanji nonse. Taswera. Ulemu woyamba upita kwa Minister of Youth and Sports, Ms. Alfred Gangata. Ulemu wachiwiri upita kwa Board Chair, Sports Council, Mr. Jimmy Karua. Ulemu wina upita kwa President ya Football Association of Malawi, Mr. Fred Haiya. Ulemu wina upite kwa Mayor Jomo. Maso wina upite kwa Madam Adela Migogo. Chinthu choyamba nduthokoza kwambiri kwa nonse amene mabwera muno. Mwasiya mafamily anu, ana anu kuzatipanga support ife monga mascochers. Ichi tichitenga chinthu cha mtengo wapatali, Mulungu akudaliseni. Chinthu chachiwiri ndikuthokoza a National Bank poyenda nafe, koma tikupempha kuti musasire pomwepo.
chauko ana mandinong'oneza kwa kuti munangooneka pa qualify omwewo osaonekaso. Kwa ine ndikusimikizana nonse amene mwabwera muno lumosi ndi maplayer anzanga kuti umene tupita uku tikachita bwino. Ndipo tufuna support yanu. Tikuziwa zimene mutatisonkhera muno zitithandizira kwambiri pa ulendo wathu. Komanso tili ndi munthu wankulu amene ali minister, tikuziwa akatiuzaso amadamu ku State House uku chifukwa tinamva zoti tikhala nawo koma lero mulibemo. Kuti timu ndi yawo ayende nafe ndipo akhale nafe, tufuna support yawo. Asikana kwa amasokera zinthu zambiri pa moyo wawo. Ndikuziwa kuti mene apangira qualify umumu masponsor ena ndi ena abweraso kuthandiziraso zinthu zina ndi zina zimene zosokera kwa asikana ena ndi ena mu Scotias. Tisathe gagandiwa pano tingoti zikomo kwambiri. Akuti tisathe gagandiwa. Zosangalatsa kwambiri. Team captain azikhala chonchi ndi munthu mmodzi wodekha wamasomphenya opereka chilimbikitso kwa anzake. Kwambiri wanenanso muno kunena kuti akutsimikiza kuti timu ikachita bwino. Ndipo tisakayike. Ndizotheka. National Bank, Boma, Football Association of Malawi, Nyasa, Sulom, mabungu ambiri amene abwera pamodzi. I don't think kuti effort imene you can go in vain. Zitheka. Ndizotheka. At this time, ladies and gentlemen, let's have a lighter moment. Can I have the Diminish band? Tikupe mpani pantawinoi a Diminish band. Pantawinoi. Kanyimbo kamodzi basi tingovina Kanyimbo kamodzi takhala pansi nthawi yayitali.